Selamat sore bosku. Kembali lagi ke channel atau klasik. Hari ini kita mau lanjut mancing lagi bosku bersama teman-teman kita. Ini dia sama Mabek, Robi, dan kawan-kawan yang lain Maco dan Tate. Kita sudah di atas kapal bosku. Strike lagi bosku. Apa namanya? Apa pelur? Kita pakai umpan soplur hari ini bosku. Dapat ikan ini bosku. Weh, mantap Om Abeng. Asik. Sekian untuk hari ini. Kita mancingnya bosku. Kita lagi sampai pulang.